Halo orang pecinta hewan peliharaan, ini dia, adalah, seorang wanita mencoba merawat kucingnya, kunyit, tetapi secara tidak sengaja mengubahnya, kuning. Kunyit adalah bumbu yang luar biasa, itu bisa menyembuhkan segala macam hal, baik secara internal maupun eksternal juga, pewarna yang digunakan di kedua makanan, dan kosmetik. Namun, jika Anda pernah menggunakannya di kulitmu, terus terang jika Anda baru saja memasak dengan, itu ada kesempatan bagus. Anda tahu bahwa noda itu bisa sangat parah, kami akan menganggap wanita ini tidak tahu itu sebelum dia memutuskan untuk mengobati kucing putihnya dengan itu. Bahan obat utama di kunyit disebut kurkumin yang merupakan bahan kimia berwarna kuning. Menurut WBM, kunyit biasa digunakan untuk kondisi yang melibatkan nyeri dan peradangan seperti osteoartritis. Hama Pasupamas, pemilik kucing asal Thailand, mencari pengobatan yang tepat. Setelah menemukan kucingnya terkena jamur infeksi di kakinya, dia memutuskan untuk mengobatinya dengan kunyit. Mungkin dia memiliki pengalaman menggunakan bumbu untuk masalah seperti itu di masa lalu, dan memutuskan itu akan berhasil pada kucingnya sebagai baik untuk alasan apapun. Dia mengoleskan kunyit pada yang terinfeksi daerah dengan beberapa tidak begitu mencengangkan setidaknya untuk hasil. Siapapun yang tahu betapa buruknya ini, bumbu bisa menodai. Sekarang saya kira dia tidak menerapkan membumbui seluruh tubuh kucing, hanya kakinya, tetapi siapa saja yang telah menonton seekor kucing untuk waktu yang lama tahu bahwa mereka menjilat dan merawat, jadi itu, sepertinya begitulah cara itu berhasil menyebar kunyit dan karenanya mewarnainya seluruh tubuh, atau siapa tahu mungkin beberapa tumpah di lantai dan berguling-guling di dalamnya. Bagaimanapun hasilnya tetap sama, setelah melihat kucingnya yang dulunya putih, sekarang menjadi rona pastel yang indah. Dia melakukannya persis apa yang akan dilakukan banyak orang sekarang. Dia memposting gambar ke Facebooknya, menjelaskan apa yang telah dia lakukan, dan membagikan hasilnya dengan teman-teman. Bisa ditebak itu menjadi viral, dan kantor berita mulai memilih cerita. Karena Anda tahu kucing kuning seberapa sering Anda melihat salah satunya, itu, Supamas juga telah memutuskan untuk memilikinya. Asyik menjaga kucingnya di dalam pusat perhatian, atau haruskah saya katakan, cahaya lemon. Dia telah menghabiskan beberapa waktu mengedit beberapa foto sebelumnya. Mungkin dia adalah semacam Pokemon penggemar dan telah menyadari kemiripan antara kucing dan Pikachu, makhluk kun. Aku berharap ini Photoshop touch up dan dia belum lebih lanjut mewarnai kucingnya. Sebagian besar dari kita beralih pengobatan rumahan kadang-kadang, bahkan untuk diri kita sendiri dan anak kita pun demikian. Itu benar-benar tidak terlalu sulit. Pikir seseorang akan melakukan hal yang sama hewan peliharaan mereka. Saya akan merekomendasikan konsultasi Anda, dokter hewan, tentang aman dan efektif perawatan untuk hewan peliharaan Anda sebelum menggunakan kunyit sebagai obat memperbaiki sendiri. Fox News melaporkan bahwa menuntut Thomas berterima kasih kepada pengikut barunya untuk mereka perhatian, dan kucing itu secara keseluruhan baik-baik saja.